Wale, jelas nanti. Kalau sini tuh gue, kamu lo. Iya kan? Gue sama lo. Gue sini, gue sama lo. Lah yo, gue ini sama. Gue sini, gue. Lo ini sama. Lo kamu. Lah yo, lo sama gue. Kowe iki gue. Ini loh Kak. Bocah iki lagi pendirian bocah iki. Basa kono, basa kota-kota. Jadi aku iku gue, nah awakmu lo. Jadi gue sama lo. Loh, gue ini loro, udah gue. Aku kan bisa. Nek aku ku gue, kalau kamu lo. Lah iya toh, lo sama gue bener kan? Kowe iki gue. Iki bocah iki lagi pendirian bocah iki. Mari lo kok gue. Awakmu yo ora ada pendirian. Kamu kono apa kene? Kamu tuh tahu enggak? Kalau kamu jangan pakai lo gue, kamu aja. Kamu. Iya. Kalau aku sih biasa bahasa Jakarta. Masa? Oh iyalah. Oh, biasa di sana.